Hello. Say good morning. And what's next, Otto? Good morning, everyone. Now what are we gonna make, Otto? Otto, what are we gonna make? Don't. What are we gonna make? Design cookie. Okay, what shape do you want more? Starfish. Okay, don't. Okay, here is your starfish. Now, you want icing? I know what What color icing up do you want, Tata? blue. You want blue? Okay, sure. Here it is. Oh. Blue. What's this again? What's this again? Icing blue. I say blue. Okay, here. I think I think ได้สวยๆทำสวยๆนะลูก Ooh, okay, that's enough. Now we're going to pick one more color out of to design it. No color. สเปรย์ค่ะสเปรย์เดี๋ยวเขา เขาถีบเท้า สวยจังเลยอ่ะเอาต้น Spread, ทา spread the color out of. ไอครีม สเปรย์ Spread ก่อ out นลูกสเปรย์ให้ทั่ว Not yet cook. ๆ Later, ทา later, ก่อน later. ทาเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยชิม Not yet out of. จิ้มคน อร่อยไหมสเปรย์ได้ยังทาทั่วๆยังเอามือนึงจับคุกกี้สิลูกเอามือนึงจับคุกกี้มือนึงทา You hold the other one and the other one we're gonna ดาว spread. ออโต้สีอะไรเนี่ย สีฟ้า Mm. เขียว Now what color do you want more? You want more? Okay, what color? หัวก็คุณก็ยาบุกก็คุณก็จังเลยอ่ะ จ้ะ And what more color out of? Orange Orange. Pick. orange Icing orange. You say orange. orange Here, hold this one. That's enough tasting. Okay, here, hold it. And put it in the other. Oh, not in the center. In here. Here. Put it. There. ว้าว Wow, spread it now. I'll hold the other one. บอกคุณก็น้องเลย Okay, what is the taste, Otto? What's the taste? แล้ววันนี้ดาวหนูจะเสร็จไหมคะเนี่ย ยังไม่เสร็จ หนูทำดาวให้เสร็จก่อนดีไหมมีตั้งหลายตัว Spread it. I said spread it, not taste it. Otto, spread it first. Spread. ไอ้เด็กคิด You eat it. โอ้ Okay. ไม่เป็นไรสเปรย์ให้เสร็จก่อน I'm ลูก gonna hold it. Yes, okay. Okay. Can you spread it with your fingers? Wow. Now what color is this, Otto? It's a mix of what color, Otto? Blue and what? Very good. เราก็เสร็จแล้ว ไหน Okay. โชว์ซิโชว์แม่ไหนให้แม่ดูซิดาวสวยไหมว้าวดาวมีตาด้วยไหม Now how about the toppings? You want? Okay, now. Okay, sprinkle a little bit. เยอะSpread it then, spread. Too much, Otto, too much. พอแล้วค่ะเดี๋ยวตัวอื่นไม่มีนะคะ เดี๋ยว Okay, ตัว now อื่นไม่ spread มี it นะคะ here. Oh. Spread it. Spread. Okay, I'm gonna help you then. ไอ้เด็ก You eat it? It's not yet cooked. There. You want the ice, Otto? Ice? Here, I'm gonna make a circle. Here, put the ice. Small ice. Put the ice in the starfish, Otto, not in your mouth. There.
เดี๋ยวโชว์ซิเสร็จยังคะ Yeah, then. Good. โอเคไหนโชว์ซิไหนโชว์ซิขอแม่ช่วยดูหน่อยนะตัวอะไรคะเนี่ยลูก จับชิ้น อย่าเพิ่งเดี๋ยวไปอบก่อนลูก ตัวอะไรคะบอกคุณแม่สิ จะจับผิด Starfish โอเค จับชิ้น อ้า We did not put yet in the oven, Otto. Not yet. เดี๋ยวไปอบแล้วเอามาให้กินนะ